Apakah si kecil yang ngorok wajib OP amandel? Si kecil yang tidurnya ngorok emang bisa disebabkan oleh bengkak amandel yang menghambat jalur nafas. Tapi nggak semua amandel harus di OP. Si kecil butuh OP amandel kalau mengalami henti nafas saat tidur atau sleep apnea yang lebih dari 5 kali per jam. Atau kalau nafas si kecil terdengar sangat berat. Selain OP, si kecil bisa minum madu Flybe. Soalnya, Flybe diformulasikan untuk membantu meredakan bengkak pada amandel dan ngorok saat tidur. Flybe ini udah aman BPOM dan bisa diminum si kecil maupun orang dewasa. Yuk beli madu Flybe sekarang dan check out di sini.